Kai kal dadi raja, dini dadi raja, kal dadi raja agung sajagat. Ané lén mara ngaku-ngaku dadi raja suba juk polisi. Kai sing nyak ngaku-ngaku. Ento mawinan makejang buroné dini lakar tangtangin. Yén suba makejang kalah, sinah buroné ento lakar nyaraka tur magusti tekéning kai. Kai kal dadi raja, dini kai kal dadi raja. Di alas kopi pait, idup makudang-kudang baburon. Katak, capung, kedis, pada girang magending. Nanging nadaksara, nadaksara kasukertan alas kopi paité mabiayuhan sangkaning parisolahné I Kidang. Ia jani ngaku-ngaku dadi raja agung sajagat. Liu beburoné ané kalah malaib jani mamarekan ngajak I Kidang. Sasukat ngelah panjak, I Kidang setata nyumbungang tandukné ané lanying tur awakné galing. Bih, Déwa Ratu Agung, pelaibné I Kidang becat cara mimis, nyidang makecos joh sajan. Marasa déwék tekéning andel tur becat malaib, I Kidang ngancan sumbung. Nyapa kadi aku, ngaku-ngaku dadi raja di alasé. Sedek dina anu, I Kidang tuun gunung. Teked di cariké, ia nepukin sampi sedeng ngamah padang. Ditu lantas I Kidang nangtangin ngajakin malomba malaib. Nanging I Sampi tuara ngrunguang. Cai buron gedé, tanduk cainé saja lanying tur lantang. Nanging pocol, krana tondén mabukti cai sitengan tekéning kai. Yén saja cai situh tur teguh, lan jani édéngang mai malomba mamalun-malunan malaib ka muncuk gunungé. Apang cai nawang. Waké ané madan I Kidang raja dini di alas kopi pait. Yadiastun jengah waléka buka kéto, nanging I Sampi tusing ngisinin pangidihné I Kidang. Icang sedeng layah, dogul-gul icang ngamah padang nah. Kéto I Sampi nyautin. Suud ngomong kéto, I Sampi lantas magedi ngalih tongos ané lénan. Cai buron gilik, kaja cepok pasti cai ulung kabing. Bes merekak cai dadi buron. Kéto I Sampi ngrimik sambilanga ngilag padang. I Kidang ané kuciwa sing maan lawan lantas nugtugang pajalané ngaja nganginang. Salantang jalan ia marasa bangga krana I Sampi beburon gedé ento tusing bani nglawan déwékné. Sampi suba jerih. Yadiastun ia buron gedé, jeg makirig sing bani nglawan I Kidang. Apa buin buron cenik? Sinah bah labuh yén tangtangin. Sing buungan liu lakar ngelah panjak. Kai kal dadi raja, dini dadi raja, kal dadi raja agung sajagat. Ané lén mara ngaku-ngaku dadi raja suba juk polisi. Kai sing nyak ngaku-ngaku. Ento mawinan makejang buroné dini lakar tangtangin. Yén suba makejang kalah, sinah buroné ento lakar nyaraka tur magusti tekéning kai. Kai kal dadi raja, dini kai kal dadi raja. Kacerita ané jani I Kidang neked di alasé ané sripit. Ditu ia matemu ngajak I Lelipi. Yéh, buron apa cainé? Héh, awak cainé bunter tur dawa. Lucu, tepuk cang lucu. Kéné nah, yén cai siteng, mai macentok kesaktian ngajak kai. Kéto munyiné I Kidang ngulgulin I Lelipi. Nanging I Lelipi tusing rungu krana ia nguleng mamahan di arepné. Nepukin musuhné ngeléng, I Kidang ngancan gedeg basang. Yih, buron manyali cenik iba. Mai malomba ngajak kai. Kai nangtangin cai malaib ka gunung. Apang cai seken nawang. Kai madan I Kidang, kai raja dini, raja dini, kai raja. Tondén ada ané nyidang ngalahang kai malaib. Mai, malomba. Yén kai kalah, kai nyeraka tekéning cai. Yén cai kalah, apang cai magusti tekéning kai. Ningeh munyin I Kidang buka kéto, masaut I Lelipi sambilanga nyledét ka tongosné I Kidang majujuk. Icang sing dot dadi raja. Icang jejeh. Icang jejeh disubané ngaku raja kal juk polisi. Kangguang dadi buron biasa-biasa kan ja. Kéto pasautné I Lelipi. Grimutan I Kidang ningeh pasaut I Lelipi buka kéto. Campah cai ngomong ajak kai. Apang cai nawang. I Sampi suba kalah macentok ajak kai. Ia jani magusti tekéning kai. Wanén cai ngajak raja. Édéngang kesaktian cainé jani. Centokin né, centokin I Kidang né, centokin. Kéto I Kidang ngomong bangras. Aduh, icang maan sing ngrunguang cai. Nyak cai raja, ngalahang sampi, cendekné icang sing peduli. Diolas, da gulgul icang nah. Icang nu ngender katak né, basang cangé layah sajan. Mamahan ané kautamaang bandingang ngipi dadi raja, ulian macentok malaib nglawan cai. Adah, sing maan, sing ada waktu. Suud ngomong kéto, I Lelipi lantas magedi. Sujatiné, ia gedeg pesan tekéning munyin I Kidang ané sumbung. Cotot cepok kan iba kal ngeseksek. Cai tusing nawang, kai ngelah upas ané mranén. Nyén ja kena upas kainé, jeg ngemasin mati, apa buin cai buron lemet. Béh, pas merekak cai dadi buron. Kéto I Lelipi ngomong, sambilanga ngrengseng ngender katak. Nepukin I Lelipi masusupan macelep ka beté, I Kidang kedék ngakak. Ia ngadén lelipiné ento jejeh. Béh, demen kenehné Kidang, krana suba liu beburoné ané kalahanga. I Kidang lantas majalan nuluh pundukan di cariké. Tan pasangkan, ia kacunduk ngajak I Kakul. Nepukin pajalan I Kakul megang tur adéng, I Kidang prajani masebeng galak. Apa buin nepukin I Kakul jejeh, ngancan sumbung munyin ia I Kidang. Iba buron, buron apa ibané? Aruh, tuara matulang. Awak cainé cerik tur bunter, sakéwala cai tusing bani nepukin galak. Aruh, tolih rajan cainé dini malajer di pundukané, jeg iteh cai nguntul sing nepukin raja dini majujuk. Kéto I Kidang walék. I Kidang masih nantangin I Kakul apang nyak malomba. Yéh, iba buron nista. Aduh, cai buron nista. Aduh, penékang kastan cainé. Kalahang kai, kalahang diolas, kalahang jep malaib né ka muncuk gunungé diolas, kalahang jep cang, kalahang jep cang. Cang I Kidang tondén taén kalah malaib, diolas, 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 kalahang jep cang. Ningehang munyin I Kidang buka kéto, I Kakul ngejer krana marasa tekéning awak cenik tur sintrik. I Kidang terus-terusan ngwalék, nganistayang tur setata nyelék-nyelékang I Kakul. I Kakul prajani jengah ningehang munyin I Kidang ané nyakitang keneh. Yéh, kidang. Yéning buka kéto penantang cainé, kai nyak nglawan iba. Sakéwala, baang kai ngidih galah, ditu mara lombané kalaksanayang. Men kénkén? Sing kodag-kodag, sing kodag-kodag demen kenehné I Kidang, ningehang pasaut I Kakul buka kéto. Sawiréh mara jani tur tumbén ada buron ané bani nglawan déwékné malaib. Apa buin musuh ané ngarepin déwékné kalintang cenik tur pajalané lembet. Ento mawinan I Kidang marasa andel tekéning déwékné lakar dadi jayanti. I Kidang dot pesan ngundang beburon ané ada di cariké lan ané ada di alasé. Beburon ento lakar ajaka ngadaang syukuran kemenangan. Oh, to, to, to. Ya, ba masa menang, né, ba masa menang, ya, I Kidang. Kacaritayang jani, tatkala tengah lemeng, para kakulé mapupul nyangkepang unduk pacentokan nglawan I Kidang. Cai jeg setata ngaé gara-gara gén cai. Ngudiang I Kidang nemin. Ya mula buron becat malaib. Ulian cai ngisinin kenehné I Kidang, sing buungan pitung turunan kakulé nandang lara. Ba pasti iraga kalah. Cutetné cai apang ngidih pelih tur ngaku kalah nglawan I Kidang. Jeg cai setata ngaé gara-gara cai. Kéto klian kakulé pedih bangras. Ningeh munyin jero klian buka kéto, prajani ngetor ya I Kakul. Makejang ané milu sangkep mendep, tusing bani mesuang munyi. Mara lantas I Kaki Lingsir nabdabin kramané. Tut, da sangetanga munyin kliang banjaré, Tut. Yén kaki tangtanga tekéning I Kidang, pasti kaki nglawan. Suba beneh pajalan Ketuté buka kéto. Da nyeh. Saja, yén iraga macentok malaib nglawan I Kidang, suba pasti iraga kalah. Oh, Tut. Demi harga diri, Tut, lawan tur jerihang ya I Kidang. Apang iraga nyidang menang, daya anggon nglawan. Kéto I Kaki Lingsir nuturin. Mara galang krama banjaré ningeh tuturné I Kaki Lingsir. Men daya kénkén ané andelang kaki anggon ngalahang I Kidang? Kéto patakon kliang banjar. Keluarga I Kakul makejang cumpu jani nglawan ya I Kidang. I Kaki Lingsir lantas ngedumang tugas tekén krama kakulé. Krama kakulé makejang sayaga lakar nengil selantang jalan kanti ka muncuk gunung. Ada ané betén, ada ané nongos di bangkiang gunung, ada ané nongos di lambung gunung. Kéto masih ada ané nongos di muncuk gunungé. Jani galah macentok. I Kidang lan I Kakul suba tragia. Mih, Déwa Ratu, ramé sajan beburoné mabalih pacentokané ento. Ada cicing, kambing, gajah, sangmong, muah buron ané lénan. Kedis lan para gumatat gumitité makejang pada mabalih lakar nyaksiang pacentokan I Kidang lawan I Kakul. Ritatkala gongé macegur, I Kidang melesat nglaib. Wih, panontoné masuryak tan pegatan, umyung waluya suaran guruh. Selantang jalan tongos malaib, nyamané I Kakul suba pada siaga. I Kidang melesat, saget suba neked di batis gunungé. Ditu I Kidang nglurin I Kakul. "Kul! Kul!" Kéto munyin I Kidang lantang maimbuh bangga krana marasa menang. Ia ngadén I Kakul enu betén. "Cang Kidang." Kéto pasaut I Kakul di sampingné I Kidang. Méh, tengkejut ya I Kidang, lantas ngéncolang ya mecatang plaibné. Disubané neked di bangkiang gunungé, I Kidang buin ngaukin I Kakul. "Halo, Kul. Pesuang iban cai, Kul, pesuang iban cai, Kul." I Kakul lantas masaut, "Cang kidang." Pinih kidang makesiab, tur ngéncolang ia malaib. Méh Déwa Ratu Agung, cara mimis palaibné, jani suba neked di muncuk gunungé. I kidang suba marasa menang. "Kul, dong iwasin, dong iwasin, waké suba neked di muncuk gunungé. Waké mula ngraja yén ajak macentok malaib. Apang cai nawang, uling jani waké dadi raja kopi pait. Kul, dija cai, Kul?" "Cang kidang. Cang suba uling tuni negak dini, aduh, né peluh cangé suba kanti tuh, cai mara ka dini mai mbuh nyumbungang raga, arep buin sada ngorang dadi raja kopi pait. Kénkén, masa cai kalah nglawan icang?" I kidang tengkejut. Lantas bah disubané nepukin I Kakul ané cenik galing, suba negak masila siding di muncuk gunungé. Nepukin I Kidang bah, prajani penontoné masurya girang. Sawiréh I Kidang ané sumbung, jelék tur corah, prasida kakalahang buron cenik. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.